Qırımtatarlarnıñ suduna meni svidetel çağırdılar. Sud, sudya menden soray, Nu, kak vı şçitayete, krımskiy tatarı obdelenı pravami? Dep soray. Men dedim, da, obdelenı. Vsö, başqa şey, hvatit, dostatoçno dedim. Bir dane kim, kim familiyası, zav otdel kadrov, ne-ne-ne-ne, nikogda u nas ne budet krımskotatarskogo yazıka, dep meni böyle ozğardı. Zav da yoq. Men aylandım, bardım onıñ sekretarına, yaş bir qızçıq. Devoçka, dedim, ya vot priehal iz Özbekistana, ya takoy-to, takoy-to. Mogu rabotat uçitelem russkogo языka, mogu rabotat uçitelem krımskotatarskogo языka. Zapišite, pojaluysta, moy adres, dannıy, esli nado budet, možete menya nayti. Öyle de oldı, srabotalo. Bir aydan baqam, meni çağırta zavoplana. Maqsat etip qoydım ögüme, özüm ögrenecem dep. Öyle etip birinci sözçüklerni yazıp başladım, defterçiğim bar edi mında. O defterçik içine topladım, oquyım bazı vaqıtta, kitaplarnı oquyım, sızam tüblerin, añlamağan sözlerim olsa, soñ olarnı cıyıp alıp bir defter içine anvır etip deycegim, başladım luğatlarnı yapmağa. O künden bu küngece men eger birisiniñ ağızından işitsem bir yañı söz, men birinci onı yazıp alam, qaçırmayım, çünki Beş daqqa keçirdiñ, vaqıt unutasıñ onı. Gece-kündüz sen qırımtatar balası olğan soñ, onıñ peşinde olmaq kereksiñ. Yollarnı qıdırmaq kerek, kitaplarnı qıdırmaq kerek, luğatlarnı qıdırmaq kerek, laf etmek kerek. Biz o avtonomiyanı başta özümizniñ evimizde, özümizniñ azbarımızda yapayıq da, qapıdan kirdikmi içke, avtonomiyamıznıñ içine kireyik de, mında tili de özüñki olsun, köpegiñniñ adı da tatarca olsun, bilmem, anda er bir şeyiñ aqqında öz tiliñde laf et. Öz tiliñde fikir et, avtonomiya anda olsun başta.